เดือนนี้เป็นหมุดหมายสำคัญของจำนวนประชากรโลกนะคะเป็นเดือนที่ระบุว่าประชากรโลกเกิน 8,000 ล้านคนแล้วและอีกหนึ่งเรื่องในประวัติศาสตร์ก็คือเป็นครั้งแรกที่ประชากรอินเดียแซงหน้าเกินประชากรจีนและเท่ากับเป็นความท้าทายในยุคนี้นะคะที่ทั้งโลกกำลังเผชิญปัญหาเรื่องสงครามและความขัดแย้งว่าการบริหารจัดการประชากรโดยเฉพาะในเชิงนโยบายควรที่จะต้องเดินหน้ากันอย่างไรคุณชลันทรโยธาสมุทรคุยกับผู้อำนวยการบริหารกองทุนสหประชาชาติด้านประชากรถึงความท้าทายและภารกิจที่จะต้องเดินหน้าค่ะกลางเดือนที่ผ่านมาองค์การสหประชาชาติรายงานประชากรโลกแตะ 8,000 ล้านคนและเป็นครั้งแรกที่ประชากรอินเดียแซงหน้าจีนท่ามกลางจำนวนประชากร 8,000 ล้านคนโลกกำลังเผชิญกับภาวะสงครามความขัดแย้งปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาเศรษฐกิจที่รุนแรงนาตาเลีย คาเนมผู้อำนวยการบริหารกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติหรือ UNFPA ให้สัมภาษณ์กับไทย PBS มองความท้าทายของประชากรโลก One thing interestingly this month exactly from UN report UN estimation saying that global population is reaching 8 billion people. What are the most the top priority that people need to be concerned, especially for for public health issue and also the reproductive health issue that UNFPA have been doing. So the bright side of 8 billion is that there's so many of us on planet Earth that this should open up a world of possibilities. But you did ask about the challenges, and we have to be honest that today, whether there are resources for 8 billion people is not in question. There are. But the sharing of those resources, as we all well know, is not equal. So in a world of inequalities, there's a concern to assure that everyone can exercise their rights, be able to choose, be able to learn, be able to participate in an economy, and the 8 billion should live happy, healthy lives. With everything that's going on in the world, from conflict to climate change, and of course, we're coming out of a COVID pandemic. Now we also have economic concerns. There's a lot of job to be done to assure that inequalities will be reduced and everyone will have the opportunity to participate in the world fairly. From UNFPA point of view, how this situation, especially the conflict in this region, in ASEAN region, in Myanmar, how would the situation affect the women and girl, particularly vulnerable situation, for example, those living in Thailand and Myanmar border? Well, one of the very important things that UNFPA is doing is trying to strike partnerships with the communities here, especially marginalized communities who right now don't have adequate midwifery services, for example. So along that border, we've actually worked with government and with the private sector to train birth attendants to make antenatal care more prevalent for this ethnic community, and also to make sure that childbirth is safe. Part of the safe childbirth equation also involves using new technologies like applications that bring information closer to the communities in their own language and vernacular, so that the explanation of the information is simple enough for everyone to understand. ขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนที่เดินหน้ามาเกือบจะ300วันสร้างความเสียหายในวงกว้างผู้หญิงและเด็กยังคงเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรง As our Secretary General Antonio Guterres has said time and again, peace through dialogue can be the only answer when you have a situation like war in Ukraine. And of course, it's affected the women and the adolescents of Ukraine. And that is a place where UNFPA is active, delivering supplies for safe birth,
delivering menstrual kits, helping victims who have been sexually assaulted, for example, to be tested and also to be referred through a system where they can get redress. The issue of Ukraine, of course, is a gender issue. There, like everywhere else where there is conflict, women and girls are the ones who suffer the most. จำนวนประชากรแตะ 8,000 ล้านคน ด้านหนึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์และโอกาสในการใช้ศักยภาพของมนุษย์เปลี่ยนแปลงโลก อีกด้านปัญหาความไม่เท่าเทียม ความขัดแย้ง สงครามและวิกฤตสิ่งแวดล้อมก็กำลังเป็นวิกฤตที่ท้าทายประชาคมโลก ชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน